Mana paibisin? Yumbok the timbu lawa. Ay awaman tau sake. Lady. My benzin. Pay the ladies. Yam to lauka. Not ragati. Imai benai kirelore. My win, my up by visiting word. What talk tally? When you pour a low, Naikuyamba. Matumuna, I want to never know. Lauka. Bum tosh. No pungrazalo. Che, Payo. she did get over. My baby shot. I do not. Matunda, I want to never know. Tosh. Tum like Razala Moibo. No piece out. Lauka. Lo. Cái cái gì cái nào vô lấy cái, ai dùng bút thêm biểu lo, Malava. Malelo. lúc bắt sao mà học cái, mà ra bây giờ lấy thô lỗ nè, lấy bung ra lo, Hey, I call. Cái gì nó đang nói khối được bằng câu được câu gì đi à? Khối xí đây lấy nè. Pine the piro. Namai do some little. Namai do some little. In ngong oxener than that. How much chungu? How much chungu? Tungo. Sendo piro nè. How much chungu? Hangoi chongo. áo dưới cái thằng nhà mình rồi, dùng thô lỗ cái nó, Hangoi chongo. Masak nena hangway anna by acknowledging. Patung manaw mo na yu takpay aroy ko. Salo, naman na tiyaw raman ninang. as, sini piang cái chuyện này đi à, sini nè, khối thằng ngang làm mình pas à, La ingin itu ku pahu buja tu berapa? nak tinggal itu foto saya hana thajal aga, anh ngon được khang lek paya dro, As. wache bahar do, anh ni nè, wache to par ju udro. Pada saya tu ya pun tu os. Hauji kamdau jigi amba. Mado, kaimta khaluranu, minor irrigation ni. Nangi percentage khalaga ne, phangna batanasi. Aigi dine, kaya ke dog deda. Yamba gi se sum nok se na phagi tauri ni ne. Hey, nok trazu phagi dogdi yaidana. Hey, inoi bungo chawren. Manga lai bedo, noi ani nuong bagi ne, aun pot lai besaki kaithel da. Se, hidak se, cha tho ona piramani. Aina un putu yang por kanu thamam leitiena hai khoya dro Hey, aun pot tu thamom nei traga, akoi da kok thamlo re keno. tani thogi se mangale ma senu de thamning mai moni ne ha Aidi kuirbani ne thamning ba. Ada nangi nama yenga leirbai wani. Ani se mingjen di yang dap di kuiram ni na wadi saung ngang na re ne ha. Adu ne ba singang je. Mingjen yeng de ba kuiram ne ba. Phajabiya, amta ngai kho. Ngan bana makok da soga. Yamna kok thok sun dori je. Idea am leire. Kari idea no tabete. Sumai tokji. Nanga ngan ma ga wari sanar ga leiba. Aina utup am para tunglum dai makok tu da phap thoma. Adai de hanai du muka urani nanga muni jang ani dana. Adumai toro je ba. Yare tabete. Ningsing lakpadi laradana amuk sidokidana wa thoknarani. Changasi lauba karanda sungang leidana. Swai de ita toro geda. Sigi number ji pira di ba. Maira ba ga je haraw no lur de jani he. Eh. Ai ba muk tekan biyo. Nupi phab ni ne. Kana lagi. Kai no noi chai sibo. Khadu. Ya. Khadu haimene. Film shooting or mali ne. Kana lagi. Film shooting oil mi ne. Phaje. Nupi phab shi ne. Ya ina noi film khunam do. Mi di yeng do man de he. Tamo. Somda nupi ma pharaga gari ma thaukibaga ukhibro. Kada ai de gari sai de nupi phab no da. Aina swai de lering de kana nupi phab do no. As. Aiga hojikta ising sokpa thokminarakpane. Ado hojiki gari duna phaduna puraga chatkre haiba. Hojiki du bo film shooting natra ne. Nate. Film number saduna phaduna pukhibane. Film shooting sarga phar pu gi bane ba. Hoi. Kayum khalor no hayang ayung ata ne. Hai thok ba la ne ayu. Yamba. Nakoi lai je afa nunga gi pau di porang ma du man di ne. Na sak sing do maina sat pa ngak mali ne. Sembrang man basina ngang siang. Se logri bani padu thi ba khangre. Kamdau jigi tana gi lakpani. Kadai di thi ba khang doi no. Pet law ba nupi ma sa ani jina ta na raga. Hera, adidi hainu da. Prapata ju yamado black brand ni kaino. Hoi ne. Na sak tu na yama do black pen mali ne. Yamba.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯇꯩ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯄꯥꯏꯔ ꯊꯝꯃꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯦꯔꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯄꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯔꯛꯀꯦ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂ ꯃꯁꯤ ꯎꯅꯔꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯌꯨꯀꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯦ ꯎꯞꯂꯝꯕ ꯎꯅꯥ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯎꯅꯥ ꯎꯞꯁꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯆꯧꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯁꯨꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯈꯤꯕꯒ ꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯥꯔꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯆꯠꯂꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ 이래이네. ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯁꯛꯑꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ 이빠 빠가 걸리네 ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯗꯦ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯥꯎ. ꯍꯣꯏ 머시 ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ এডমিশন নৰবাৰ হা অঁ ঠিক আছে আজি মই ঘৰত অলপ সোনকালে যাম ভাইটিৰ পইচা পঠাব লাগে জাৰো জাৰো এই নং ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏꯗꯤ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯡꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯜꯂꯒ ꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅ ꯍꯩꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯪꯕ ꯇꯞꯄ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯒ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯒꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯦꯟꯅ ꯇꯞꯊꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯃꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯅꯣꯔꯦ ꯀꯣꯔꯦ ꯑꯦ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯤ ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯒ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯄꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯗꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯤꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯨ ꯕꯤ ꯀꯨꯜ ꯇꯧ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯝꯖꯧ ꯑꯦ ꯍꯩꯁ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯝꯖꯧ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯝꯖꯧ ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯅꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯆꯤꯟꯒ ꯄꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯣꯁ ꯂꯥꯏꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯌꯦꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯀꯥ ꯊꯤ ꯁꯥꯔꯗ ꯃꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯥꯃ ꯐꯨꯠ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯗꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯐꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯕꯅꯤꯅ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯤꯟ ꯄꯪꯊꯤ ꯊꯤꯒꯅꯨ
ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯆꯤꯟꯊꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯊꯥꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦ ꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤꯅ ꯍꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯩ ꯑꯍꯟꯅꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒꯅꯦ ꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯐꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯗꯤꯕ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯅꯤꯗꯣ ꯑꯦ la ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯔꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯕꯨꯞ ꯇꯥꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯦ ꯑꯍꯟꯅꯦꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯊꯣꯛꯑꯣꯟ ꯇꯥꯅꯤꯁꯦ ꯆꯦꯔꯥ ꯄꯤ ꯀꯅꯥꯎ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯗꯅ